deg yiḍes. Mi kulci yuɣal d tasusmi, kul yiwen deg usemzun weḥd-s, axxam irkul deg ɣimi. Aslama-nwen ay arrac, iḍ-agi d nnuba-nwen tikkelt nniḍen. Nekkini xalti Werdiya akked xali Bubker, nsellem fell-awen, neɛreḍ-iken ad teḥsisem i teḥkayt deg ufrux nniḍen ara ssnen at udrar, d taḥkayt igider. Ad t-nsemmi igider aɛessas. Deg teḥkayt-agi, ila wawal fell-awen iḍ-agi ay arrac, d awal i d-iruḥen deg igenni sɣur Rebbi. Ay arrac imeẓyanen d lweqt-nni, yella wawal d-iruḥen seg igenni. Ay arrac imeẓyanen. Kunwi zdaɣen tudrin n budrar, imkun tettwalim saɛa saɛa igider ittafgen nnig-wen deg lehwa. Ittdewwir, ittdewwir dinna yusawen deg igenni, ittɛassa ifrax-is deg ugentu, ifren deg ucruf. Ittwakteb deg wawal Rebbi am akken igider ittɛassa asertu-ines, ittferfer f ifrax-is, ittbibiten f ifriwen-is, ittferriten seddaw rric-is di lweqt lxuf, akkenni i yettɛassa Rebbi ɣef arraw-is. Ulama ur t-nettwali ara ay arrac, Rebbi ilan dinna yusawen deg igenni, ittɛassa fell-awen deg yiḍ deg wass, imi iḥemmel-iken akteṛ i iḥemmel igider imecṭuḥen-is, ibɣa lxir-nwen. Ɣef wayagi ay teslam xali Bubker 15 n yum iɛeddan, idekker-awen ttdekkir-nni iqqaren am ifrax iganen deg ṭṭjur-nni yettṣunu Rebbi ddin, ula deg-wen irṣa ad nxeẓẓur, ad ken-yerr d iseɛdiyen. Yam ifrax iganen deg ttjur, yani ttṣunu Rebbi din, ula deg-wen yersa unexẓur, ad ken-yerr d iseɛdiyen. Ɣef wayagi ay arrac, yelzem-aɣ ad ncekkeṛ Rebbi kul ass, ad nexdem kul ass ccɣel-nneɣ s unṣaḥ, imi aɣ-yettwali Rebbi, yettɛassa fell-aɣ, yettɛawan-aɣ, yettili yid-neɣ dima. A xali Bubker, seḥfeḍ-aɣ tura laya taneggarut n ttdekkir-nni. Yam ifrax mi d-ukin ṣṣbeḥ, dekret ɣef Rebbi dayem, cekret tesbdut ccɣel s unṣaḥ, yid-wen Rebbi ad iqqim. Ay arrac imeẓyanen. D tidet, Rebbi iselṭnen deg igenni, ittɛassa fell-aɣ am igider ittɛassan asertu-ines. Lameɛna iqqar-aɣ-d Rebbi deg wawal-is, ula d nekkni yessefk-aɣ ad nili am igudar ittɛassan. Ittwakteb, wid ittkalen ɣef Sidi Rebbi ttɛawaden lǧehd-nsen, ad alin s ifriwen-nsen am igudar, ad azzlen ur ɛeggun ara, ad lḥun ur fecclen ara. Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi ay arrac? Imkun ɛeqlen imawlan-nwen. Win iteddun d Rebbi, isefk-as ad idum deg ubrid luqam s ttukla ɣef Sidi Rebbi. Ad iddu dima di lḥeqq s tazmert n Rebbi. Ur yettayes ara ma yebɣa yiwen wass ad yaweḍ ɣer umkan i s-ihegga Rebbi di lǧennet. Lmumen n Sidi Rebbi am igider, isefk-as ad iɛass iman-is, ad iɛass diɣen leɛlamat i s-ittak Rebbi belli yiwen wass ddunit deg-s izdeɣ ad tfak. Ma yebɣa ad yaweḍ ɣer umkan-nni i d-ihegga Rebbi fell-as, isefk-as i lmumen ad iḥessis i lexbar n leslak, ad sen-ixebber i wiyeḍ ɣef leslak-nni. Akken ara tsellem, ixdem igider aɛessas di teḥkayt ara wen-ḥkuɣ tura. Kul ṣṣbeḥ ɣef lefjer mi ara d-yaki igider-nni izedɣen deg ucruf n udrar, ad iḥerrek iman-is, ad yafeg yusawen deg igenni, ad idewwer, ad idewwer, ad iẓer mebɛid seddaw-as ddunit iqeɛden am uceṭṭiḍ iberrqen. Akken i yufeg akka d wakka, iwala seddaw-as tizgi d luḥuc lɣaba ileḥḥun deg-s am aweṭṭuf. Iẓra igran d medden ixeddmen deg-sen, banen d imecṭuḥen merra. Iẓra iberdan isɛeddan idurar, isaffen ittṣubbun am izerman ɣer lebḥer, iẓra lmal d imeksa deg lexla. Yiwen wass, akken ittafeg yusawen igider-nni, anexẓur-is irṣa ɣef kra i yeskecmen lxuf ameqqran ɣer wul-is. Ṣṣbeḥ-nni, ila uzɣal ameqqran ɣef tmurt, akken i yella lḥal ɣef tmurt n Leqbayel lweqt-agi. Ddunit terɣa, lqaɛa teqqur am uzzal, ulac tazegzawt merra. Yerna yiṭij deg igenni iban-d am ddabex iceɛlen. Akken i d-iferreǧ deg wayagi merra, igider aɛessas iẓra akkin ɣer wanda mlilen d igenni d lqaɛa kra n ddexxan yettalin yusawen. Yerna yesfuḥ-it. ibda ad ifhem, tekker-d tmes n lɣaba. Ila lxuf ameqqran i lxuluq-nni merra s wadda itebɛen lecɣel-nsen n wass ajdid. Igider aɛessas ifhem deg ufus-is ad iṣub ɣur-sen, ad ten-ixebber ɣef lxuf iteddun ɣur-sen, ad sen-ixebber ɣef ucruf-nni i yeẓra mebɛid, wanda zemren ad ruḥen lwaḥuc d lɛibad ad ddurin, ad menɛen seg lmut. Igider aɛessas iṣubb-d, ibda ad iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen: "A lwaḥuc lɣaba, ila lxuf ameqqran fell-awen, rewlet!" "Anida ara nerwel?" ay ǧawben jmiɛ. "Ruḥet ɣer ucruf-nni akkin," i sen-inna igider. "Dinna ara teddurim armi tensa times, ad tmenɛem seg lmut." Dɣa lwaḥuc lɣaba bdan ad rewlen ɣer umkan-nni lmenɛa. Lḥess lḥefr-nsen ikkaten ɣer lqaɛa, illa am rrɛud iṭenṭunen deg yiwet lǧiha lɣaba ɣer tayeḍ. Bɛed cwiya ɣef ucruf-nni, ila yiwen ibki. Netta ur iɛqel ara lxuf illan. D tidet, ira-d s lexbar belli iḥma lḥal nezzeh, lameɛna ur d-iri wara s lexbar belli ssebba-s d tmes lɣaba. Netta yefṛeḥ nezzeh imi ṣṣbeḥ-nni yufa yusawen deg yiwet ttejra ɛlayen, taɣurast tizizwa yeččuren d tamemt. Acḥal i yefṛeḥ! "Ṭixer-asen i tizizwa ad yeqqsen," i d-inna, "ḥedd ur yestaxer ɣef lerẓaq-agi i ufiɣ dagi." Amdakkel-nneɣ igider aɛessas, yettwalin kullec seg yusawen n yigenni, iṣubb-d armi d ɣur-s, ad s-ixebber i yibki-nni f lxuf iteddun ɣur-s, yenna-yas: "Ay gma, ruḥ, sellek iman-ik, ruḥ ad tedduriḍ s lwaḥuc nniḍen di tili n ucruf akkin, ad tmenɛeḍ seg lmut." Ma d ibki-nni yugi, iqqim dinna deg ttejra, icɣel-d ala s tuččit n tamemt. Yuɣal iserɛa, ur iɛqel ara gma-s i d-yusan ɣur-s, ad t-iḥell ad iṣub uqbel ara ifat lḥal fell-as. Lxatima, ulama qerben-d aṭas lwaḥuc ɣur-s, ad as-xebbren ɣef lxuf ilan fell-as ma yeqqim dinna, yugi ad iḥessis. S leɛqel immut deg uḥeǧǧaǧu-nni iɣummen lɣaba. Ɣef lmeɣreb, lwaḥuc nniḍen nnejmaɛen akk seddaw ucruf-nni. Ulama tmes tɣum lɣaba merra, ur tekcim ara ɣer wanda llan lwaḥuc. Igider aɛessas, mi iɛedda ṣṣbeḥ nnig ddunit irɣan, iẓra bdan ad ffɣen wid ittuselken seg uḥeǧǧaǧu. Aytmaten d yessetma, kunwi diɣen ilan d arrac, lmital-agi yesɛa lmeɛna tameqqrant fell-aɣ. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Ad d-yas wass-nni mi ara xfun igenwen s lḥess ameqqran, leḥwal ireqqen ad fsin, lqaɛa d ccɣel akk illan deg-s ad rɣen." Ad ilin leḥwayeǧ-agi merra deg ddunit, alaxaṭer yessefk-as i Ṛebbi ad yeḥkem ɣef ddunit tamjaḥt. Acḥal i yellan i itebɛen ddunit-nsen, amzun ulac lxuf fell-asen, amzun ulac Ṛebbi deg igenwen ikerhen lbaṭel. Ṛebbi yettɛassan fell-aɣ s lmaḥiba, ixebber-aɣ-d deg wawal-is ɣef irkul leḥwayeǧ-agi ara d-yeɣlin ɣef ddunit tamjaḥt. Lameɛna ihegga diɣen taseddarift i wid ara s-yaɣen awal. Ittwakteb Ṛebbi ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is. Deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen, ad ilḥun s ccehwat n wulawen-nsen, iqqaren: "Acu d leslak-agi i d-ihegga Ṛebbi fell-aɣ?" Tecfam akken ibki-nni di teḥkayt, icɣel-d kan s lerẓaq-is, ičča tamemt armi yesreɛ, ur d-iri wara s lexbar f lxuf i d-iteddun ɣur-s. Akka i yella lḥal tura, aytmaten d yessetma, medden ččuren s mkul lbaṭel, ccum d tiḥila, ugin ad d-rren ddhen-nsen ɣer ṣṣut i sen-ixebbren seg igenni belli ila lweqt mi ara mmten. Deffir wayagi ila lḥisab. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen gnan-d allen. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, yat-aken imi Ṛebbi ad t-tafan. A Ṛebbi. Ittwakteb deg wussan uqbel aɣraq n ddunit, medden tetten, tessen, zewjen, ttaken i lezwaǧ, armi d ass mi d-yekcem Sidna Nuḥ zdaxel ṣṣfina, taseddarit i d-ihegga Ṛebbi i lmumnin. Wiyaḍ, medden-nni iceɣlen s ddunit, ur d-rrin ara s lexbar armi d asmi d-iwweḍ uɣraq, iwwi-ten akk. Aytmaten d yessetma, ur ttemcabit ara ɣur-sen. Ṛebbi yettɛassan iberdan n bunadem seg yiwsawen, yettwali kullec. Ulamma yessefk-as i Ṛebbi aḥeqqi ad yeḥkem ɣef ddunit tamjaḥt, di ṛṛeḥma-s ihegga taseddarit i mkul win ara iḥessisen i ṣṣut-is iqqaren seg yiwsawen: "Rewlet seg lɛaquba ara d-yasen." Imken teqqarem: "Anida ara nerwel?" Aytmaten d yessetma, neqqar-awen iḍ-agi deg imeslayen n lektub: "Rewlet ɣer uẓru iǧehden, aẓru-nni d Lmasiḥ." D Ṛebbi i t-iceggɛen ɣer ddunit ad yili mkul yiwen deg-wen acruf. Taseddarit seg wurrif n Ṛebbi ara d-yeɣlin ɣef ddunit. Leɛquba ay nuklal nukni s lɛaṣu-nneɣ teɣli-d ayagi fell-as. Ṛebbi yesseɣli-d fell-as lbaṭel-nneɣ akk. Immut lmut d aferreq d Ṛebbi ay nuklal nukni. Aytmaten d yessetma, d lḥaǧa iweɛṛen ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Lameɛna i win iqeblen taseddarit i d-ihegga fell-aɣ deg Sidna Ɛisa, ulac lxuf, tella timerjyut n tudert n dayem d lɛafu. Ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ad yawi wid i yefda ad ilin yid-s i dayem. Llan kra deg-wen ittrajun tisin-is s lefṛaḥ imi tqeblem taseddarit-nni n Ssid-nwen. Iqqar-awen iḍ-agi: "Ɛasset, ɛeẓret, imi ur tessinem ara asmi ara d-yas Ssid-nwen." Meyyzet ihi iḍ-agi taḥkayt n igider ittɛassan. Mmektimt-d s ucekker Ṛebbi yettɛassa fell-awen di lmaḥiba-s. Qeblet taseddarit i d-ihegga fell-awen deg Sidna Ɛisa, dɣa ass-nni n lḥisab ad tilim gar wid ara ikecmen ɣer ṛṛeḥma n Ssid-nwen i dayem. Ya mi nefreḥ mi d-ukin ṣṣbeḥ, tekkret ɣef Ṛebbi n dayem, cekkret tessebdut ccɣel s unṣaḥ, yid-wen Ṛebbi ad iqqim. Tagi d nnuba taneggarut i warrac kra lweqt, lmeɛna lmetul ara teslem sya ɣer zdat i ccher u nnefṣ sɛan lmeɛna tameqqrant fell-aɣ akk, ama d arrac, ama d imawlan-nsen. Ihi ur ttut ara ad teḥsisem. Iḍ-agi, tikkelt nniḍen, neɛreḍ i lwacul ad aɣ-d-tketbem, ad tessutrem yiwet tektabt n teḥkayin i d-iḥka Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Xali Bubekr, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem tektabt n teḥkayin i d-iḥka Sidna Ɛisa s lmeɛna. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ɣurwet, kunwi iɛeẓren deg yiḍ, tella nnuba nniḍen ɣef 10:30 di tmurt, ɣef 11:30 deg Fransa, mkul lexmis. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi diɣen. Dayen iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s, s tafat-is i stixer ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.